Үтүө кыһыҥҥы сарсыарданан Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ туруҥ уһуктуҥ сэргэхсийиҥ саҥа элбэҕи эрэннэрэр күн үүннэ. Онтон бу үтүө күнү эһигинниин бииргэ көрсөбүт ытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова. Бүгүн олунньу бэһис күнэ нэдиэлэбит күнэ сэргэх сэрэдэ. Онтон бу күн историятын быһа тардан этэр буоллахха 1928 сыллаахха Д витамины оҥорон таһаарбыттар эбит. Оту бары билэбит, Д витамин диэн тот киһиэхэ саамай туһалаах витамин. Оҕолор таһырдьа сылдьаннар дьэ бу күн отуттан, сардаҥатыттан дьигинэн ылыахтаахтар, онтон тиийбэт буоллаҕына, өскөтүн тиийбэтэҕинэ бу витамини оттон биһиги бу эм курдук ылан иһэбит. Оҕолорго эбилик курдук эһиги биэриэххитин сөп буолар булаа дии. Маны таһынан оттон бүгүн эрудит күнэ бэлиэтэнэр уонна дьэ инники планнарбытын өссө тупсарар, киэргэтэр күн, тоҕоостоох күн үүммүт эбит. Та Бүлүү бөлөх диэки бэҕэһээ тымныы этэ халлааммыт туруган тукайбыт эмиэ биһиэхэ кэлэн эрэр быһылаах дии санаатыбыт. Аха бүгүн тымныы курдук онон дьэ халлаан туругун эһиэхэ тириэрдэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 37 тюрдан күнүһүн 33, 36 градус тымныы. Илин эҥэр 38 тюрдан 4, күнүһүн 33 тюрдан, соҕуруу улуустарга 37 градус тымныыта, күнүһүн 27, 28 градус тымныйыаҕа. Бүлүү сүнньүнэн 37 тюрдан 3, күнүһүн 30-38, барсыарда Өлүөнэ алын тардыытынан тюрдан 1, тюрдан 6, күнүһүн 39, тюрдан 4 градус тымныы буолара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга 33, 36, күнүһүн 28, 33, Халыма Индигир улуустарыгар 27, 36, күнүһүн 28, 36 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьааҥы улуустарыгар 30, 39, күнүһүн 29, 37, хотугуларга улуустарга 33, 4-3, күнүһүн 33, 4 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куоракка барса далта чааска 36 градус тымныы салгын баттаана 768 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ кимитэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Салгын температурата киин куоракка бүгүн күнүс 33-35 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар бүгүн күнүс 33-35 градус тымныйар диэн иһитиннэрдибит. Онон таһырдьа сарсыардаттан хадары чыбардаах курдук халыннык таҥна сылдьыҥ, бээҕэтин көрүнүҥ, доруобуйа оттон баар буолан оттон бука бары үлэлии, хамныы, үөрэнэ сырыттахпытынан дьэ доруобуйаҕытын харыстаныҥ диэн эһиэхэ ыҥырабыт. Бэҕэһээ оттон Күдээринэ күүрээн сериалбытын эмиэ бука бары сэҥээрэ көрдүбүт. Оттон бу сериал бу чэппиэринэн түмүктэнэр, ол эбэтэр өйүүн бүтэһик серията тахсар. Ону тэҥ оттон Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания Эн сулускун диэн биэһиннэриттэн саастаах дьоҥҥо эпиирин намнуо хаҕалыыр, бу субуотаттан намнуо көстөн барар ыытааччылар Индира Сафронова уонна Георгий Белоусов тахсыахтара. Онто бүгүн биһиги кэпсэтэр темабыт ханныгый, Алексей? Бүгүн дьэ биһиги кэпсэтиэхпит эмиэ оҕо иитиитигэр сыһыаннаах. Билигин үгүс төрөппүттэр оттон оҕолорун кытта төһө аһаҕастык кэпсэтэллэрий, оҕолор эһиэхэ бу ийэлэригэр аҕаларыгар төһө арыллалларый, хомолтолорун, үөрүүлэрин төһө үллэстэллэрий диэн бэйэҕит санааларгытын ыытаргытын кэтэһэбит. 8 914 279 22 62 нүөмэргэ. Ону тэҥэ эрийэн кэлиэххитин сөп, эрийэн кэлэн баран эһиги санааҕытын үллэстин. Холобур, эн туохха эрэ түбэстэххинэ бу доҕотторго эрийэн кэпсиигин дииллэр. Дии онтон эн холобур аҕаҕар дуу, ийэҕэр долорон эрэ ийээ, бүгүн миэхэ маннык буолла эбэтэр мин баҕар кими эрэ таптаатым эбэтэр туох эрэ араас холобур секреттаргын даҕаны буолуо кистэлэҥнэргин эн үллэстэҕин дуо төрөппүттэргин кытары төрөппүттэр эһиги оҕолоргутугар төһө чугаскытый ону үчүгдүк токкуйдаан көрүҥ эрэ онуттан эрийээриҥ санааҕытын үллэстээриҥ 42 38 97 нүөмэргэ 42 38 97 нүөмэргэ Онно өссө маннык кем бар дии аҕа ордук кыыска чугас буолар, уол оҕо ордук ийэтигэр чугас буолар. Бу этиигэ эһиги сөбүлэһэҕит дуо? Аҕа кыыска чугас буолар, онтон ийэ уолга. Санааларгытын күүтэбит. Билигин республика сүрүн сонуннара. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Елизавета Васильева үтүө сарсыарданан. Күн бүгүн Саха сиригэр уопсайа 9500 километр усталаах региональнай суолталаах кыһыҥҥы суол баар. Бу сүрүннээн Индигиир, Дьааҥы, Өлүөнэ уонна онтон да атын өрүстэр буолаллар. Ону сэргэ үрэх учаастактара бааллар, олортон билигин 9380 километри арыллан турар. Манна сүүрбэттэн төрдөн туоннаҕа диэри ыйааһыннаах массыыналар айанныыларыгар суол-иис оҥоһуллан көҥүл бэриллибитэ. Биллэрин курдук, кыһыҥҥы суолунан правительство уурааҕар олоҕуран олоххо-дьаһахха наадалаах таһаҕаһы тириэрдии сыл ахсын көхтөөхтүк ыытыллар. Былаантан хаалыы суох. Онто 2019 сүүрбэ сылларга кыһыҥҥы суолунан таһаҕас тиэйиитин былаана 771 тыһыынча. Бу күҥҥэ номнуо 290 тыһыынча тонна тиэллиннэ, ол эбэтэр 38 бырыһыан кэриҥэ. Сүрүн объем биллэрин курдук таас чох, нефть, газоконденсат, массыына уматыга, ас-үөл, тутуу материаллара буолар. Республика бырабыыталыстыбата фруктаҕа уонна оҕуруот аһыгар сыананы үрдэтиини күүстээх хонтуруолга тутар. Коронавирус тарҕанан, Кытайы кытта быысаһыы сабыллан, сорох кууһунан атыылааччылар сыаналарын үрдэ суох үрдэтэн эрэллэр. Ону бохсор туһуттан Ил Дархан тустаах үлэһиттэргэ сыананы тэҥниир миэрэлэри ылынарга сорудахтаабыта. Онон правительство продукцияҕа тиэйии-таһыы сыанатын эбиини судаарыстыбаннай таһымы кэтиир, маны тэҥэ кууһунан атыы баазаларыгар сыананы күннэтэ кэтээн көрөллөр. Киин куорат туруут уулуссатыгар турар баазаҕа сыананы үрдэппиттэрэ билиннэ, онтон Аллараа Бэстээххэ сыана оннунан. Атын сонуннарга Ил Дархан Айсен Николаев Саха сиригэр Земский учуутал диэн тосхол үлэлиир бэрээдэгин уонна субсидия бэриллэр ирдэбилин бигэргэттэ. Программа кыттыылааҕа биэһэн тыһыынчаҕа тиийэ нэһилиэнньэлээх куораттарга уонна нэһилиэнньэлээх пууннарга көһүөн сөп. Биир мөлүйүөн солкуобайдаах төлөбүр 55-игэр диэри саастаах орто анал эбэтэр үрдүк үөрэхтээх учууталларга көрүллэр. Программаҕа учуутал билигин олорор уонна үлэлиир улууһа эбэтэр куората киирсибэт. Исписэлиис көһөн барар сирэ билигин олорор сириттэн 200 километртэн тэйиччи буолуохтаах. Дьокуускайдааҕы медицина колледжыгар биэнсийэҕэ тахсан иннинээҕи саастаах дьону босхо куурустарга үөрэтэн саҕалаатылар. Аан дойдутааҕы WorldSkills ирдэбилигэр эппиэттиир эбии үөрэхтээһиҥҥэ дьахталлар төрдүн алтатыттан төрдүн тоҕуһугар диэри, эр дьон биэһэн биириттэн 54-үгэр диэри уонна биэс уоннарыттан аҕа саастаах биэнсийэҕэ тахсыбыт дьон суруттарар кыахтаахтар. Косметолог, тыҥырах оҥорор маастар уонна доруобуйалара хааччахтаах дьону көрөр-истэр сиэстэрэ буоларга уһуйар кууруска 94 киһи үөрэнэр баҕатын биллэрдэ. Бу дьон түөрт нэдиэлэ устата үөрэниэхтэрэ. Билин компетенциябыт үс направлениеҕа барда. Ону биһиги ол компетенциябытын 11-гэ дылы 11 компетенция направлениеҕа дылы үрдэтиэхтээхпит. Үрдэтиэхтээхпит. Бу вообще бу программа предпенсионка 50 плюс диэн программа үлэлиир 2024 сылга дылы. Сыл аайы биһиэхэ Москва туох биэрэр квота биэрэр. Былырыын биһиги 2019 сыллаахха алтынньы ыйтан саҕалаабыппыт. Онно 62 киһи үөрэммитэ. Бүлүү улууһугар Улуу Кыайыы 75 сылыгар аналлаах Кыайыы чорооно улуустааҕы эстафета саҕаланна. Кыайыы чорооно Бүлүү улууһун нэһилиэктэрин кэрийэн, ыам ыйын 9 күнүгэр Бүлүү куоратыгар эргиллэн кэлиэҕэ уонна Албан аат түмэлигэр туттарыллыаҕа. Сэриигэ баран өлбүт, сэрииттэн төннөн кэлэн баран тыылга итиэннэ сэбиэскэй былаас туругурдубут үлэлээбит дьоммутугар уонна тыылга кыайыыны уһансыбыт дьоннорго аналлаах, кини героизмнарга аналлаах, патриоттыы иитиигэ бу ыччаттары, нэһилиэнньэни көҕүлүүргэ аналлаах бу Кыайыы чороонун ыытабыт. Маны сэргэ арыаллаан альбом оҥоруохтара. Бу чорооммут эргийэн кэлэн баран, туох баар нэһилиэ бартан эргийэн кэлэн баран, бу биһиги албан ааттаах музей, албан ааты музейбытыгар кэлэн на вечное хранение хаалыаҕа. Бу чаастааҕы сахалыы сонуммун манан түмүктүүбүн. Этэҥҥэ буолуҥ, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биир дэлээхтэрбитигэр махтанабыт, бу курдук сонуҥҥут өрүү үтүө эрэ буоллун. Кэнники кэмҥэ дьон бэйэ-бэйэтин кытары кэпсэппэт буолла, интернет ситимигэр, ватсапка буоллун барын хоруйсабыт. Алексей, эн биһиги төлөпүөннэн хаһан кэпсэппиппитий? Биир төлөбүтүгэр алтыһар буоламмыт улаханнык төлөпүөҥҥүн да таанайбат. Аха. Туох эрэ наадалаах кэпсэтэр буоллахпытына киһи ватсабынан ити курдук киһи оттон кэпсэтэр аҕайаатар аҕайаан иһэр курдук. Манна буоллаҕына илдьит кэлбит, илдьити ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээҥ. Ол курдук дорооболоруҥ оҕону кытта кэпсэтиэххэ наада оскуолаттан кэллэҕинэ телефоҥҥа наһаа олороллор кинигэҕэ кинилэри сыһыарыахха наада дииллэр. Өссө биирдээҕим үтүө сарсыарданан сөбүлэспэппин. Мин аҕам уолаттарыгар эрэ охтор этэ. Оннуга да үчүгэй. үчүгэй курдук техникаҕа булка сыһыаран эр бэртэрин оҥортоотоҕо диэн этэллэр. Дьэ бу курдук санааларгытын батсаапка ыытыҥ, уонна түрдэн икки тутаҕыс тоҥуһун сэттэ нүмергэрийэн кэпсэтибитигэр кыттыһыаххытын сөп, этно биэриибитин салгыы ыытабыт. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Бу өйдөбүнньүк суолтата олус улахан, тугунан да кэмнэммэт сүдү буолар. Эйэни аҕалбыт, көҥүлү түстээбит саха буойуттарын хорсун быһыыларын үйэтитиигэ Саха национальнай көтөрөр иһитиннэрэр хампаанньа Хотугу сулус оҕо телерадиоакадемията академиятыгар эдэр корреспонденнара көрдүүр чинчийэр үлэни ыыталлар. Бу туһунан кэлэр сюжеттан билсиэҕиҥ. Ама, ким умнуой, алдьархайдаах сэрии аан ийэ дойдуга ааҥнаан кэлбитин. Биһиги өҥ буордаах төрүт сирбитин, күллэн көрдөрөр ганаммыт хара дьайдаах өһөс өстөөҕү суох гынарга дойду барыта туруммута. Туруорбах тымныылаах иэйэр сылаас сүрэхтээх, түөлбэннэ олорор саха алаастарыттан 2 400-тэн тахса Ньурба хорсун хоодуот уолаттара кыргыһыы толоонугар аттаммыттара. Олортон 30 киһи Берлини босхолооһуҥҥа кыттыбыта. Олор истэригэр биһиги биллиилээх учуонайбыт, хорсун саллааппыт Феодосий Семенович Донской баара. Кини 1943 сыллаахха Курскай дуга аатырбыт сэриитигэр кыттыбыта. Берлини босхолооһуҥҥа кыттыбыта уонна Рейстах истиэнэтигэр «И были мы из Якутии» диэн суругу хаалларбыта. Биир дойдулааҕым Мария Афанасьевна Слепцова сэрии кыттыылааҕа, ветерана сылдьыбыт сиринэн Польшаннан айаннаан кэллим, Берлиҥҥа Рейстах аттыгар олоробун. Мария Афанасьевна Одессаны, Днепропетровскайы, Польшаҕа Варшаваны, Люблины босхолооһуҥҥа кыттыыны ылбыта. Хаста даҕаны бомбежкаҕа түбэһэ сылдьыбыта, контузияламмыта. Биһиги бойобуой саллааттарбыт ол быыһыгар Мариябыт Германияны тоҕо көтөн киирбиттэрэ. Онтон 1945 сыллаахха Рейстах үрдүгэр биһиги былаахпыт күөрэйбитэ. Оо, ол күн барыта сырдаабыта. Бары үөрүүлэриттэн ытаан Рейстахха бэйэ-бэйэлэрин эҕэрдэлээн Рейстах истиэнэтигэр ааттарын суругун хаалларбыттара. Берлини босхолоһо барбыт буойуттары кытары тэҥҥэ мин аймаҕым учуутал, спортсмен, фашистскай Германияны урусхалласпыт Бүлүүттэн төрүттээх Константин Евгеньевич Корякин өстөөҕү утары кыргыспыта. Ол уоттаах сэрии туох баар ыарыытын, өлүүтүн, сүтүүтүн этинэн-хаанынан билбитэ, ыарахан түгэннэргэ түбэспитэ. Ол да буоллар, 1945 сыллаахха Кыһыл болуоссакка Кыайыы параадыгар кыттар үрдүк чиэскэ тигиспитэ. Константин Евгеньевич Аҕа дойду сэриитин маҥнайгы степеннээх, Албан аат үһүс степеннээх уордьаннардаах уонна хас да бойобуой мэтээллэрдээх. Мин кини чугас аймаҕым буоларынан олуһун диэн киэн туттабын. Кини аҕа дойдутун туһугар оҥорбута үгүс элбэх. Туох баар хорсунун, быһыйын көрдөрөн туран, Сахатын сирин аатыттан ис сүрэҕиттэн бэринэн туран, дойдутун көмүскэспитэ. Кини өлбөт-сүппэт албан аата мэлдьитин ахтылла туруо. Бүгүн биһиги кинилэри, Кыайыыны, дьоллоох олоҕу аҕалбыт дьоннору эбээлэрбит, эһээлэрбит, хос эһээлэрбит диэн ааттыыбыт. Онтон толкуйдаан көрдөххүнэ, сэрии саҕана кинилэр биһигиттэн аҕыйах да сыл аҕа эбиттэр. Республика киин куоратыттан, мин төрөөбүт Дьокуускайбыттан 184 киһи Берлини ыларга кыттыбыта. Бука бары үүнэр көлүөнэ сырдык, ыраас, эйэлээх буоларыгар Улуу Кыайыыны уһансыбыттара. Ити курдук Кыайыы 75 сылыгар аналлаах биһиги олус элбэх биэриилэри уонна араас элбэх акциялары, бырайыактары ыытыахпыт. Онон онтон биһигини кытары бииргэ буолаарыҥ. Биһи билигин кылгас тохтобулга барабыт. Күндү көрөөччүлэргэ санатабыт эһиги сарсыардааҥы саҥа күн бириини көрөҕүт. Оннуттан бүгүн инники былааннаргытын торумнуурга, өссө тупсарарга оҕус олус диэн тоҕоостоох күн үүммүт. Номнуо нэдиэлэбит ортото буолуо охсубут сэрэдэ күн, онтон бүгүҥҥү күҥҥүт бука барыгытыгар олус туһалаах буоллун диэн этэбит. Бүгүн отто биһиги оҕолоргутун кытары төһө аһаҕастык кэпсэтэҕитий, оҕолоргут эһиэхэ бу туох баар кистэлэҥнэрин төһө арыллалларый, санааларын төһө үллэстэллэрий диэн кэпсэтэбит уонна уол ийэҕэ чугас буолар. Кыыс аҕатыгар диэн этии эмиэ баар буолааччы. Манна эһиги төһө сөбүлэһэҕитий? Манна ыыталлар дорооболоруҥ мин икки уоллаахпын, онтон кыра уолум куруук санаатын игин барытын миэхэ кэпсиир, сүбэлэтэр, ыал буоларыгар бастакы миэхэ эппитэ, бүтэһик аҕата билээччи диэн этэллэр. Үтүө сарсыарданан Гея уонна Алексей мин оҕолорбун барыларын тэҥник тута сатыыбын. Биир кыыстаахпын, үс уоллаахпын, ол гынан син биир кыыһым чугас буолуо ийэ киһиэхэ диэн этэллэр. Өссө биир ааҕым Дорооболоруҥ э мечтатын куруук этэр паапата иккис миэстэҕэ сылдьааччы. Ол гынан баран хаамай вниманиетын кыра эрэ уолугар уурар этэ. Оттон аҕалар эрэ оҕолоругар төһө болҕомто ууралларый? Наар барыта ийэ курдук буолар. Ийэ аһылыгын астыыр, оҕолорун көрөр, туох баар наадаларыгар кини сүүрэр-көтөр, таҥастарын ылар, үлэлээн кэлэн баран дьиэтин хомуйар, аһын астыыр, ууйар. Оччоҕуна оттон аҕа оруола? Наһаа буолбатах быһыылаах билигин барыта Дьиэ иһигэр ыытыллар үлэ-хамнас барыта тэҥинэн барар. Эр да киһи иһит сууйар, эр киһи ас астыыр, оҕолорун көрөр-истэр, онно-манна дьарыктыыр буолуохтаах. Дьэ, үчүгэй эбит оччоҕонон дьэ эһиги бу манна санааҕытын эмиэ үллэстэн ыыта туруҥ 8 914 279 22 62 нүөмэргэ. Биһиэхэ арааска тэрийэллэр быһылаах, төлөпүөн тыаһа иһиллэр, баһаалыста холбуохха, төлөпүөнү ылыахха. Йордан 2 38 97 нүөмэргэ биһиги эһигини кэтэһэбит. Биһиги кэпсэтиибитигэр эһиги санааларгытын эмиэ бэрт кылгастык этиэххитин сөп. Эпииргэ таһаардыбыт. Холбоҥ. Алло. Алло, истэбит. Үтүө арсардан. Үтүө арсарда. Алло, алло, дороголарым. Дорообо үтүө арсарда хантан эрийдиҥ? Үтүө, үтүө арсарданнан, Болдьааҥҥыттан Вера Афанасьевна звонигынабын үс уоллаах Уйсоллаахпын, били улахан дьоннор уонна күөт уол иһиннээхпин. Уонна уолана биһиэхэ вот уолаттарыгар чугас булааччы, ол да буоллар уолаттар ийэҕэ ордук чугастар диэн этэбин. Аха, сөп, санаан үллэстибиккэр махтанабыт. Ити курдук оттон эрийэ тураарыҥ 42 38 97 нүөмэргэ. Онно марын эппиппит бүгүн Д витамины оҥорон таһаарбыт күннэрэ буолар 1928 сыллаахха. Онтон бу Д витамин киһи уҥуоҕун, киһи уҥуоҕар бөҕөргөтөр. Бөҕөргөтөр самый үчүгэй эттик буолар. Онтон биһи оҕолорбутун таһырдьа төһө онньотобутуй? Бэһэ кэпсэппиппит. Оҕолор онньууллар да суох диэн үгүс киһиттэн онньооботтор диэбит курдук эппиттэрэ дии. Аха, билигин оҕо барыта планшетка, сотовайга олорор диэн этэллэр. Ото билигин биһиги корреспондеммыт Дьулус баран ыйыталаспыта. Эһиги оҕолоргутун эбээлэргэр, эбээлэргэр, эһээлэргэр хайын ыытаҕыт туһуохту, оҕолоргут уопсайынан тугунан дьарыктаналларый диэн ону көрүөххэ. Сырынан күндү көрөөччүлэр, аныгы үйэ сайдыытынан оҕолор уһун күн гаджетка олороллор. Онтон тыаҕа төһө күрэйдии тахсалларын итиэннэ урукку кэм курдук таһырдьа уһун күнү быһа оонньууллар дуо? Бу туһунан билиэхпит. Ох, оонньооботтор. Ограничивайдыгын, онно ограничивайдыгын, онно иһин биир хайыр буолла. Отон примерно бириэмэтинэн хайыахха хэм буолар. Билиҥҥи оҕолор оннуктар буолар. А, летом, да, обязательно. Ох, телефон, компьютер олороллор. Аны баппаккыт. Хайа тыуттааны бэтэ. Оонньооботтор билигин. Тоҕо? Таһырдьа сайыннар оонньуур буолтар дии. Куорат оҕолоро вообще оонньооботтор дии олороллор. Бириэмэ бар буолла сылдьаллар. Сөтүөлүүбүт, игиннибит, көҕүлүүбүт. Оонньооботтор. Нэтен бэйэ күспүнэ юран таһаарабыт диэки курдук. Там интернета нету, по-любому играть будут. Поэтому и вывожу их с мячиком там и так далее, лапталы. Билин таһырдьа оонньообаттар. Уһун күн телефон тутан олороллор. Аны оҕолор барар оннуктар телефонунан оонньууллар. Баран боҕо булла. Баран. Тыаҕа бэһэт бараннар. Эттим жоқ омуқты. Конечно, дох хайыктарын надо болла хажы тахажа жактарын надо. Тум бетим мен оҕорум тахажа жаллар. Бибэбит мана пригородка олоробут олиһин. Адар хим бир ограничение бар болар тоққа телефонга ден. Чисто маннык, например, улахан оҕом баланы үөрэҕэ туттар. Ото хим бир бәйтин тоҕун общениета хим бир бар, хим бир ол үчүгэй боллаажы тоққа. Ато кырабын хим бир ограничение оҥоробун. А так деревнян хачы. Көрбүппүт курдук үгүс дьон эппиэттээбэт, онтон кистэл буолбатах билигин оҕолор сүрүннээн телефоҥҥа олороллор. Манна төрөппүттэр бэйэҕит үгүс болҕомтону уруоххутун наада. Холобур, кружоктарга сырытынаран оҕоҕутун сааратыаххытын сөп. Киһи оҕото бэйэтин көрдөрөр диэн мээнэҕэ эппэттэр. Ол курдук холобур, таҥастарын киэһэ утуйаары сытан сааһылаан да уураллара, хайдах аһыыллара, тугу, тугу кэпсэтэллэрэ бу барыта төрөппүт иитиитэ буолар. Эн санааҕар? Сөп. Диэхэ диэн кэллилэр истиэххэ Алло. Алло. Алло, алло, дорообо, эфирге баргын, баһаалыстаһаңар хантан эрийдиҥ бэҕин билиһиннэр. Дорооболорун. Дорообо. Маша диэммин. Истэбит. Мин булан бэйэм икки кыыс оҕолоохпун. Дьокуускайтан эрийэбин. Аха, мин буолан туох тиниэтэ гынабын баҕа санаа курдук сөп. Туох Хобра бу Дьокуускай иһигэр уопсайынан мин оҕолорум эмиэ түлүппүөн иһигэр олороллор күнү түһэп. Үөрэхтэриттэн кэлэллэр. Үөрэхтэриттэн кэлэн бараннар түлүппүөнү көрөн баран олороллор. Били ограничениелы атыыбыт, ону иһин бир тохтооботтор буллаа дии. Оҕо иһин бир баҕатын толоруохпутун наада диэбит курдук. Ону маннык элбэх оҕус босхо көрүҥнэр уопсайынан туохтар бааллара буоллар, бааллара буоллар диэн баҕарабыт. Сөп, санааны үллэстибиккэр махтанабыт. Чахчы даҕаны оттон дьарык баар буллаҕына, оҕо оттон мээнэ гаджетка олорбот буллаа. Аха, дьэ чахчы ити билигин улахан проблема буолла, онон дьэ кытаатыҥ, оҕолоргутун көрүҥ. Сорохтор маннык гыналлар төрөппүттэр бile эш эмэһэйдээбэтин диэн баран били кыра оҕолорго сотовай ютуб туттаран кээһэллэр, оннук түгэннэр эмиэ баар буолаллар. Олох оннук гыныман. Ото биһи биэриибитин салгыы табы ол курдук дьэ тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанааччыларга туох көмө көрүллэрий? Бу туһунан биһиэхэ кэпсии санаатын үллэстэ кэллэ. Тыа хаһаайыстыбатын сырдатар сүбэлиир киин салайааччыта Семен Николаевич Плотников. Үтүө Үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыарданын. Аха, дьэ оттон быйылгы фермердэргэ дьэ туох көмө программа баарый бу туһунан биһиги Сахабыт сирин олохтоохторугар иһитиннэриэххэ. Махтал. Ата быйыл фермердарбытыгар икки улахан хайысха баар. Бу тыа хаһаайыстыба министерствотын өттүттэн субсидия быһыытынан бэриллэр. Онно бастакы хайысхабыт бу агростартап диэн. Бу хаҥа дьарыктаныан баҕарар фермердэр уонна фермер буола илик дьоннор кыттыахтарын сөп. Онно биһиэхэ республика уонна федеральный бюджет лимита тиэрдилиннэ. Бу иһигэр 116 миллион көрүллэр. Онно хабаҕалаан эттэхпитинэ 4 гран көрүллүөхтээх. Онно бастатан туран кыттыан баҕарар киһи бэйэтин өттүттэн ылар гран кээмэйиттэн 10 бырыһын бэйэтэ бар буолуохтаах. Холобур, ты сүөһү өттүтүгэр проект буллаҕына 5 миллион суммалаах граҥҥа кыттыан сөп, онтон атын хайысхалык 3 миллион. Оччоҕуна ол кыттыан баар киһи холобур 3 миллион граннаахха 300 тыһыынча хаччы бар буолуох бэйэтигэр. Семен Николаевич, онтон бу кыдьык агростартапка былырын ыытыллыбыта дии. Былырын саҕаламмыта. Манна биир киһи оттон хаһаайыстыба тэринэн фермер буолбуттара. Быйыл ыытыллар да оттон бу. Ата бу быйылгыга эппитин курдук Jordan Гран конкурс быһыытынан барыаҕа. Туга Мессихоз прикаһа отбор туһунан бу олунньуйга таххыга, ону биһи бу учреждение быһыытынан бизнес-план оҥорорго көмөлөһөр функциялаахпыт. Бу 35 куока курдук биһиэхэ дьоннорбутугар көмөлөһөргө гран ыларга бизнес-план оҥорор көмөлөһөт. Онно өссө ол таһынан кинилэр 5 сыл тухары сыл аайы отчет туттарыахтаахтар. Гран хайдах биһи туһанныбыт. Ол отчет оҥорорго биһиэхэ көмөлөһөр функциялаахпыт. Ону биһиэхэ чугас улуустарар буолбакка, ыраах улуустар эмиэ заявкаба киллэрдилэр. Күн бүгүн холобур Оленек улууһуттан икки заявка киирдэ, Уус Маайа улууһуттан үс заявка. Ону бу агростартапка аҥаардас сүөһү дьарыктанаһанар буолбакка, сылгынан дьарыктанар хаһаайыстыба буолуон сөп, хортуоппуй, оҕуруот аһа. Ону тоһоҕолоон этиэххэ наада, били хайысхалар эмиэ ыйыллан тураллар. Бу гранлан баран киһи туохха орусхуттун сөбүй. Онно холобур киирэр сүр учаастак атыылаһыыта, техника атыылаһыыта, сүөһүнү, сылгыны бэйэтин тынаахтыга атыылаһыыта. Онно манна биир хомуйуох иһин биир улахан хааччахтааһын бар. Хибиннэнэн дьарыктанарга кыайан көмө бэриллибэт. Түргэнник ситэр хайысхаҕа хуохтаччы. Хуох, хибиннэҕэ Хибиннэҕэ Били африканский чума свиней диэн тарҕанар диэн Россия үрдүнэн бу кыр хаайыстарга хибиннэн дьарыктаныман диэн курдур. А так курсанан дьарыктанар баар киһи эмиэ онон ылыан сөп. Ол таһынан иккис улахан хайысха бар, семейная ферма диэн. Онно грант кээмэйэ олус улахан буолар, ол 15 миллионга дылы. Онтукпутугар бу 235 миллион көрүллэр быйыл уонна 30 грант көрүллүөхтээх. Онно биһиги бизнес-план оҥорон көмөлүөхтээхпит. Онно хайысхалара эмиэ маарынныыр агростартап киин. Ол гынан баран онно бюджет ылар көмөлөһөр кээмэйэ тоҕуһан бырыһын буотах, аҕуһан бырыһын. Ол оччоҕуна кыттар фермер фибби бырыһын бэйэтин хаччытынан көрдөрүөхтээх бу хаччым бар дии. Онно эмиэ ирдэбил күүстээх турар. Холобур, семейный фермаҕа эн үс үлэ миэстэтин оҥоруохтааххын икки сыл иһигэр. Оттон агростартапка онно эмиэ арыы туга ирдэбилэ кыра 2 миллионтан элбэх гран буллаҕына икки миэстэ үлэ миэстэ көрдөрүөхтээххин. Оттон гран кээмэйэ 1 миллионтан кыра буллаҕына, 2 миллионтан кыра буллаҕына биир үлэ миэстэтэ. Ото манна саастартан тутулуктаах да. Онно эдэр да киһи кыттыан сөп, хаастаах да киһи. Онно ирдэбилэ диэн туох була холобур семейный фермер дэҥҥэ эниэхэ шинен быһыытынан эбэһээтинэ. Эн кэргэнин, биитэр төрөппүтүн, биитэр оҕом баар буолуохтаах. Эбэһээт Эбэһээт. Ити семейный фермерга улахан кээмэйдээх. Онно били семейный фермерга ирдэбил баар буолуохтаах. Һин ол иннинэ икки сыл фермердаабыт буолуохтааххын. Хүббибиэс төбө ынах баар буолуохтаах, биитэр хүббибиэс төбө һылгы, биитэр 105 төбө таба, хортуоскан дьарыктанар киһи 5 гектардаах хири бас билэр буолуохтаах. Дьэ ирдэбил улахан, ону биһиги ирдэбиллэрбит уонна приказтарбыт бу хаҥас сайпытыгар баар, бу тэрилтэбит сайта бар, apk-саха.ру, онно биһиги приказ таххыбыттарын аай онно туохпутун киллэрин уонна ол таһынан биһиги туоҥурбуппут былырын Регионный союз кытта көмөлөөммүт оригинальный профиль образовательной программы КФХ алаата били крестьяннарбыт налоговый отчет ханнык баарый, статистика отчета тугуй уонна Мисихоз республики, Мисихоз России туох отчетун көрдүүн бартан онно типовой туохтары формалар киллэрбиппит. Уонна ол таһынан да көмө уонна ол таһынан холобур типовой договордар. Холобур хаһайса кимерка да договордыһын баҕардаҕына хаттын көрдүө, оны били бланкатын бартан уган биэрбиппит. Уонна бу үөрэх семинардарын хаҕылыахтаахпыт. Бу быйыл кэпсэтии быһыытынан бу тыа хаһайсытын академиятын кытта Семен Николаевич ото бу түһэ сырда кэлэн бу туһааннаах ыйытыыларга хоруйу биэрбиккэр эһиэхэ махтана бутунан дьэ көхтөөхтүк кыттыҥ диэн сахабыт сирин дьонун сэргэтин ыҥырабыт. Билигин кылгас тохтобулга барабыт. Өссө төгүл үүммүт тымныы дьыбардаах үтүө арцыданнан киэҥ нэлэмэн сахабыт сирин олохтоохторо итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун киин куораттан. Оннук. Себето биһиэхэ манна олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Бу оттон оҕону иитээһин чахчы даҕаны тыын боппуруос буолла. Дорооболоруҥ мин аҕыс оҕолоохпун, оҕолорум бары ийэлэригэр чугастар. Аҕалара бэйэтэ кыра оҕо курдук диэн этэллэр. Инник эмиэ баар буолар бытта диим. Дорооболоруҥ мин икки уолаттардаахпын, улахан уолум үлэһит, кырам оскуола оҕото. Иккиэннэрин кытта истиҥник куруук кэпсэтэбин, кинилэр да астыналлар, ийэлэрин кытта аһаҕастык кэпсэтэллэриттэн. Мин санаабар оннук оҕолор киэҥи толкуйдуур, аһаҕастык этэр, санааларын аһаҕастык этэргэ улааталлар. Аҕаларын кытта эмиэ кэпсэтэллэр арааһы историяны, политиканы ырыталлар. Онно олох кыттыспаппын, үөрэбин эрэ. Отон дьиэ кэргэттэргэ биһи үбэлиэтибит киһи хаһан баҕарар киһи эрэ киэһэҥҥи эрэ аһылыкка көстөр дии. Киэһэҥҥи аһылыкка аҕа суотабайын көрө-көрө аһыыр буоллаҕына, ийэ эмиэ ханна эрэ инстаграмҥа киирэн олорор буоллаҕына, манна улахан кэпсэтии таххыбат. Эһиги оҕолоргутун кытары олороҥҥут бүгүҥҥү күҥҥүт хайдах ааста, хас сыананыллыгыт, туох онуннааххытый, холобур, төрөппүт эмиэ, төрөппүттэр иккиэн бэйэ-бэйэлэрин... Күннээҕи түбүгү оҥорукка наада, киэһэҥҥи аһылыкка олорон кырдьык онно таһасыар да ким туу былаанныырын эмиэ барытын сүбэлэһэн, үчүгэй байдык былаанныахха наада. Оннук. Себатта биһиги салгыы баран иһэбит. Ол курдук күндү көрөөччүлэрбит Уус Алдан улууһун Майаҕас бөһүөлэгин Чуораанчык оҕо уһуйааныгар олус талааннаах үлэһиттэрдээхтэр. Иитээччилэр, көмөлөһөөччүлэр араас дидактическай оҥоһуктары оҥорон, уруһуйтан саҕалаан, маһынан уһаныыга тиийэ бэйэлэрин илиилэринэн оҥороллор. Бу үлэлэри иитии, үөрэтии үлэтигэр төһүү күүһүнэн буолалларын оҕолор олуһун сөбүлээн, сэҥээрэн оонньууллара туоһулуур. Кыыс оҕо бэйэтин көрүнэ тутта-хапта сылдьыта эмиэ үөрэх. Айыллааны Тарабукина субу курдук имигэс тарбахтарын эрчийэн, анаан-минээн үөрэтэргэ диэн оҥоһуллубут кыыс баттаҕын үс утахха арааран сып-сап өрө охсор. Үс гына арааран баран косичка оро. Хайдах-хайдах өрөр прическалары билэҕин өссө? Икки гына, биир гына, Костикына. Бу курдук икки сыллааҕыта үлэҕэ киирбит Майаҕастааҕы Чуораанчык оҕо саадыгар иитээччилэр көмөлөһөөччүлэрэ талааннаах тарбахтарынан тикпит оҥоһуктарын үгүстүк көрөҕүн. Бэйэлэрэ элбэх оҕолоох ийэлэр быһыытынан оҕо тугу сөбүлүүрүн интэриэһин күннэтэ кэтээн көрөн, сөп түбэһиннэрэн оҥороллор. Биһи маннык идеялаахпыт дииллэр. Ону маннык оҥордохпуна хайдах буолуой диэн холобура сөбүлэһэбит бары. Мастан саҕалаан ол уруһуйга тиийэн оҥороллор. Холобура, Любовь Тарабукина күн систиэмэтин оҥорорго фетрынан сулустары, космонавы тикпит, папье маше ньыманан планеталары, күнү, сири оҥортоон ыйаабытын оҕолор күннэтэ үөрэтэ сылдьаллар. Онтон оҕолор сөбүлээн оонньуур динозаврдара ханнык эраҕа олорон ааспыттарын көрдөрөр анал муннук эмиэ биһирэбили ылыан ылбыт. Мантан саас хас биирдии хаһаайка оҕуруот аһын олордон саҕалыаҕа. Онуоха оҕолор бу оҕуруот аһа диэн тугун билэллэрин туһугар Любовь Ивановна илиитинэн үөрэтэр, көрдөрөр бэртээхэй оҥоһуктары тикпит. Оҕуруот аһа хайдах бастаан үүнэриттэн саҕалаан, сибэккилэнэн, астанан хайдах үүнэрин, хайдах дьүһүннээх буоларын, ханна үүнэрин, бу оҕурсу, помидор, перец, теплицаҕа парникка үүнүөҕүн сөп диэн билэллэр. Түөрт кыс ийэтэ Сардаана Кузьмина эмиэ иистэнэрин, лобзигынан фанераҕа быһан оҥорорун олуһун сөбүлүүр, сатанар даҕаны диир. Кыргыттарга ыаллаах оонньууларга анаан куукула дьиэтин оҥорбута эмиэ биир кэрэ көстүүлээх оҥоһук. Оннук ньыманан пазллары оҥорон оҕо тарбахтара толкуйа сайдарыгар олус туһалаахтар. Пазл диэн үчүгэй оонньуу. Ыһан бараммын, сааһылаан уурабын. Таккыйдыыргар үчүгэй оонньуу. Остуоруйаны үчүгэйбатык интириэһиргииллэр аҕай. Ону дөссө интэриэстэрин, оҕолор интэриэстэрин тардалларын курдук гына бу пальчиковай холобура тарбахха кэтиллибит туохтарынан көрдөрөрдөххүнэ быдан көрөн-истэн ону быдан өйдөрүгэр киирэр. Онтон Альбина Копырина иитиллээччилэр оруолларынан оонньуулларыгар анаан оҕо бэйэтэ кэтэн туран туһаннаах остуоруйаны мультфильмы көрдөрөргө дьиҥ-чахчы уобараска киирэргэр көмөлөһөр таҥастары тигэн иитээччитигэр улахан көмө буолар. Саамай сөбүлээн основном наар мультик көрөллөр дьи. Ону урукку да буолар хем бир Том и Джерини мультига лаха сөбүлээн көрөллөр. Ол иһин бу ролевой оонньууларга диэммин анаан мырганнык Джерини тикпитим. Бу буоллаҕына оҕолор бэйэлэрэ кэтэн, хайаан баран оонньуулларыгар диэн ананар. Сказка кэпсииллэригэр иһин кэтэннэр, бэйэлэрэ оҕолор образка оролго киирэннэр кэтэн хайыыларын курдук кэпсииллэрин курдук, оонньууларын иһин курдук буолар. Бу курдук Майаҕастааҕы Чураанчык оҕо саадын эдэр коллектива иитиллээччилэр сайдыыларын туһугар биир сүбэнэн өйүнэн-санаанан үлэлииллэр. Онтон саамай сүрүнэ үлэһиттэр туох баар бары үтүө санааларын анаан, илиилэрин сылааһын ууран туран тигэр, үлэҕэ-хамнаска көмө буолар оҥоһуктара оҕо сэҥээриитин ылара улахан үөрүү, махтал кэриэтэ. Саҥа күҥҥэ анаан Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Уус Алдан. Ити курдук оҕолору саһаҥар. Чахчы даҕаны бу сэргэх үлэлээх хамнастаах Чуранчик оҕо уһуйаана республика уһуйааннарыгар холобур булуон сөп эбит. Оннуга оҕону кыра эрдэҕиттэн итинник иитиэххэ такайыахха наада. Оолох оҕо эрдэхтэриттэн кыра эрдэхтэриттэн иник такайбатаххытына эһиги куоттаран кэбиһиэххитин сөп. Дьиэҕэ саамай ийэ олорор, аҕа булар-талар, ол иһин ийэҕэ оҕолор ордук чугас буолаллар. Кыыс даҕаны, уол даҕаны онно сөбүлэһэр инигит диэн этэллэр. Дорооболоруҥ, баһаалыста бэҕэһээҥҥи ыйытыыбар эппиэттээҥ эрэ Гейлаах Алексей. Сукуева ханна барда диэбиттэр. Сукуева улахан биир сыллаах уоппуска сылдьар. Сөп кирдик оттон күндү биһиги көрөөччүлэрбит өссө биһиги үөрүүлээх сонуннаахпыт бэҕэһээ оттон Тэтим Саха радиотын директора Николай Бестинов кэлэн биһиэхэ иһитиннэрбитэ. Аныгыс нэдиэлэҕэ бээтинсэҕэ, оруобуна бээтинсэҕэ тапталлаахтар күннэрэ түбэһэр. Манна дьэ Саха национальнай көдүр компания уонна Тэтим радиота улахан тэрээһин бэлэмнии сылдьаллар. Ол курдук киһи билигин ханна да үчүгдүк сынньанар эрэ суох. Киһи ханна да баран үчүгдүк үҥкүүлээбэт, онно кулууптарга иһин баран хадыһадьыаххына диэбит курдук. Аҕам хаастаах дьон даҕаны эдэр ыччат даҕаны көлүөнэлэр көрсүһүүлэрэ курдук кэлэҥҥит дьэ сахалыы ырыаларынан кэлэн тэҥҥэ үҥкүүлэһиэххитин сөп, кэнсиэрт да курдук көрүөххүтүн сөп. Онон уруккуну хойуккуну уруккуну хойуккуну ханаан наһаа урукку ырыаларынан Кока Джамбо буоллун, Руки вверх буоллун, сахалыы ырыаларынан буоллун кэлэҥҥит тэҥҥэ үҥкүүлээриҥ, кэнсиэрди көрөөрүҥ, билиэттэр номнуо атыыга таҕыстылар. Онто былырыын биһиги республикабытыгар бары билэрбит курдук араас хабааннаах, үгүс өрүттээх тэрээһиннэр да ыытыллыбыттара. Онтон дьэ дьон-сэргэ өйдөбүлүгэр туох хаалбытый, ону көрүөххэ. Ааспыт сылга эһи санааҕытыгар Саха сирин олоҕор улахан суолталаах ситиһии туох буолбутай? Лена өрүспүтүгэр муостаны тутуллар диэн бигэргэппиттэрэ. Ол наһаа үөрүүлээх барыбытыгар. Бары билиэп буоллабыт да, ити муоста барыбытар наһаа наада диэ. Һэ? Уонна биирбит буоллана Дьокуускай куоракка хаамай сүрүн болуоссаппыт, Ленин аатынан болуоссаппыт реконструкциянар диэн үчүгэй сонун кэлбитэ. Сылга муоста тутуутун хайаппыт хаамылхан буолуу дии саныыбын. Тумуостабыт. Тумуостабыт. Дойду президенин өйөөһүнүнэн ото проега игин оҥоһуллан хилигэ хитэн концессионнай игин конкурстар ааһаннар ото муостабыт тутуллуо диэн бигэ эрэллээхпит. Аэропорту Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан ааттаабыттара. Улахан ситиһии дии саныыбын Саха сиригэр. Муоста тутабыт диэн туох буолта? Кэпсэтии буолта. Ол буолуо хаамай. Саха иһигэр хаамай шииттан муоста туппута уонна оскуолалар тутулуннулар, элбэх детсад тутулунна. Ааспыт сылларга хаамай үөрүүлээх ол. Холобура биһиги мин Чурапчыттан Түбэй Түбэй нэһилиэгэр бу детсад киирбититтэн наһаа үөрдүм. Муоста оҥорон, муоста оҥорон оҥороллор. Күндү көрөөччүлэр бүгүн сэргэх сэрэдэ буоларын курдук эһиэхэ анаан саҥа кинигэлэри билиһиннэрэбит. Бүгүн студияҕа ыалдьыттыыр суруналыыс Наталья Протопопова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан күндү күөх экранынан көрөөччүлэр. Бүгүн мин Бичик кинигэ кыһатын аатыттан эһиэхэҕэ анаан бэрт саҥа бэрт интэриэһинэй саҥа кинигэлэри билиһиннэрэ кэллим. Ол курдук мин илиибэр тутан турабын бу оҕо энциклопедията. Дьэ бу туох оҕо энциклопедия диэтэххэ биһиги Тоотуктуун оскуолаҕа киирэргэ бэлэмнэнэбит диэн ааттаах диэн наһаа үчүгэй энциклопедияҕа биһиэхэҕэ наһаа үчүгэй сорудахтар киирдилэр. Оҕо хас биирдии төрөппүт оҕото ситиһиилээх буолары ситиһиилээх буолуулаатарыгар кыһаллар. Ол курдук хас биирдии оҕо сөптөөх үөрэҕи баһылаан, сөбүлүүр идэтин баһылыахтаах. Ол курдук кини сөптөөх идэтин баһылыырыгар бу оскуола киирэргэ бэлэмнэнэригэр тобу наһаа үчүгэй кинигэ диэххэ сөп. Уонна Тосхол саха уһуйаанын программатыгар эппиэттиир киэҥ хабааннаах энциклопедия киэҥ хабааннаах материаллар киирдилэр. Уонна биллэн турар оҕо сайдарыгар аналлаах оҕо өйүн санаатын сайыннарыгар сорудахтар киирдилэр. Онон бу кинигэни энциклопедияны аахпыт уонна туһаммыт дьон бу төрөппүттэр оҕолор маны дьарыктаатахтарына оҕо биллэн турар оскуолаҕа киирэригэр ситиһиилээхтик үөрэнэр уонна оттон өй-санаа өттүнэн сайдыылаах, ситиһиилээх буоларыгар олук буолуоҕа. Бу кинигэ төрөппүттэргэ аналлаах уонна оттон иитээччилэргэ аналлаах оҕолоргутун дьарыктыыргытыгар диэн сүбэлиибин. Иккис саҥа кинигэбит биһиэхэҕэ эмиэ энциклопедия буолар. Ол кутун наһаа кэтэстибит бу кинигэни өр кэмҥэ таҥыллан, бэлэмнэнэн Якутский холод диэн ааттаах эмиэ энциклопедия күн сирин көрдө, номнуо атыыга таҕыста. Бу энциклопедияҕа туох туһунан кэпсэнэр диэххэ тоҕ биһи сахабыт сирэ тыйыс айылҕалаах, тымныы айылҕалаах, оттон биһи республикабыт оттон оннук буолар. Онон биһи бу Якутский холод диэн энциклопедияҕа тымныы дойду бу биһи айылҕабыт туһунан кэпсэнэр, тымныы наһаа элбэх үчүгэй баайы сүбэлэр киирдилэр. Холобура тымныы кэмҥэ киһи бэйэтин хайдах харыстаныахтааҕый, доруобуйатын хайдах харыстаныахтааҕый, алҕас илиитин үлүттэҕинэ диэххэ сөп. Онно сөптөөх эмиэ наһаа үчүгэй сүбэлэр доруобуйаҕа аналлаах. Уонуттан тоҥ аһылык, чэнник курдук араас сүбэ бөҕөтө киирдэ диэххэ сөп. Уонна туох сөпкө Бу кинигэ студеннарга, путешественниктарга аналлаах кинигэ диэххэ сөп. Онон хайаан даҕаны атыылаһын, бичик кинигэ маҕаһыыныгар атыыга таҕыстылар диэххэ сөп. Санатыахпытын баҕарабыт биһиги кинигэлэр кинигэбит маҕаһыыннарын ол курдук Курашов аатынан 24 нүөмэрдээх Бичик Плюс маҕаһыыҥҥа кэлэн аттаһыаххытын сөп. Итиэннэ бэчээт дьиэтин бастакы этээһигэр уонна автовокзал дьиэтин бастакы этээһигэр бичик кинигэ маҕаһыыннара хассадаттан киэһэҥҥэ диэри үлэлииллэр. Онон интэриэһиргээбит дьон бу саҥа кинигэлэри кэлэн атыылаһаргытыгар сүбэлиибит. Натальяга махтанабыт. Бэрт интэриэһинэй кинигэлэри бүгүн билиһиннэрдин. Инникитин даҕаныттан эйигиттэн саҥа сонун кинигэлэри кэтэһэбит. Ити курдук бичик кинигэ кыһатын кинигэлэрин саҥа кинигэлэрин биһиэхэ билиһиннэрдэ суруналыыс Наталья Протопопова. Биһиэхэ манна олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр сөп. Уол оҕо ийэҕэ чугас, мин уолбун кытта олус истиҥ сыһыаннаахпыт, ис санаатын үгүстүк миигин кытта үллэстэр. Уолум кэргэним эйиэхэ майгынныыр буолуон баҕарабын диирин истиэххэ эс үчүгэйин диэн этэллэр. Кырдьык оннук ээ. Онно опсана этэллэр де уолаттар ийэлэригэр майгыннатан кэргэн ылаллар Оннук диэн эмиэ баар буолааччы дьим. Үтүө астырданар оҕону иитии бастатан туран төрөппүттэн тутулуктаах. Оҕо олох кыра эрдэҕиттэн аһаҕастык кэпсэтэ үөрэттэххэ эрэ истиҥ доҕордоһуу сыһыан баар буолар. Тэйитэн маннык ыраах тутаһыртаххына оҕо эйиэхэ аһыллыбат. Кыыс оҕо аҕатыгар чугаһа үчүгэй ол кини кэнники олоҕор кэргэнигэр сыһыаныгар туһалаах буолар. Уол оҕо кыратыгар ийэтигэр кэлин син биир аҕатыгар ордук чугас буолар, оннук буолуохтаах да буоллаҕа диэн этэллэр. Ото бу тема олох бука бары ыларын долгуппут эбит. Аха. Чэ ити курдук манна олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Чэ, онон сотору кэминэн хайаан даҕаны эһиэхэ кэпсээн, ырытан ааһыахпыт. Илдьиттэргитин WhatsApp-ка ыытыҥ, маны таһынан төрдөн 2 38 97 нүөмэргэ эриэҥҥит. Бу кэпсэтэр темабыт тула эмиэ санааҕытын үллэстиэххитин сөп. Биһи билигин биир кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн эһигини кытта көрсүөхпүт. Биһиги биэриибит салҕанан барар, уонна бэлиэр биһиэхэ устуудьуйаҕа диэн кэллилэр. Алло. Алло, дорообо, истэбит. Дорооболорун, үтүө сарданнан. Үтүө сарда. Мин бу үөһэ Бүлүү хоротуттан Федорова диэн эриэбим. Мин буоллааны билиҥҥи кэмҥэ ыал оҕото уусаҕа оонньообот дииллэр. Ол гынан баран биһи теремнэртиэр биһи кыракый уусабытыгар наһаа үчүгэй. Эдэр ыаллар оҕолоро оонньууллар, таһырдьа оннооҕор бу тохсунньу тымныытыгар үчүгэй күннэр турбуттарыгар оонньууллар биһи дьиэбит таһыгар буолан оҕо тугун истэргин наһаа үчүгэй уруккуну санатар биһи оҕолорбут бэйэбит оҕолорбут улаатан барбыттара онтон билиҥҥи оҕолор оонньуулларын истэргэ наһаа үчүгэй уонна биһи уруккубутун санатар оҕолорбут кыра эрдэхтэрин санатар аныгынан билигин даҕаны оҕолор таһырдьа оонньуулар өссө хайын бу оҕолорго куораттаан эбээлэрин эһээлэригэр оҕолор кэлэн эбиллэллэр инньэ гынан дьиэ таһа барта оҕо хаҥата сүүрүү-көтүү хэриилэһии ыаллаах оонньоһун наһаа үчүгэй Махтал буолла. Өссө даҕаны инник ото баарыттан биһиги истэммит үөрэбит. Онон оттон билигин этэ этэллэр дьэ били оҕону киһи үүрэн таһааран ити эппиттэрэ дьэ баарын опроска оҕону киһи үүрэн таһааран таһаадьа оонньотор уонна бээтин бээтин кытта били халдааттааҕын оонньуу дьэ уу наһаа үчүгэй оҕом оонньуу диэн үөрэр эбит буоллахтарына оттон билигин оҕолор гаджетка олорор диэн биһиги кэсэппиппит оттон орох нэһилиэктэргэ оттон бу курдук оҕолор таһаадьа наһаа үчүгэй оонньууллар эбит. Ото дьэ сэрии сылларын оҕолоро ханна бааргыт билигин аҕа уоннаах атастарым, сэттэ уоннаах сэгэрдэрим. Чахчы даҕаны отто сэрии ыар сылларыгар тыылга дьоллоох оҕо сааһы билбэтэх оҕолор улахан дьону кыттаттан хаалсыбакка улахан хара үлэҕэ үлэлээбиттэрэ. Биһиги корреспондеммыт дьэ Евдокия Ильинична Атаковаҕа ыалдьыттаата. Бу туһунан кэлэ сюжетка билсиэм. Евдокия Ильинична Томпо сириттэн төрүттээх. Кини 1936 сыллаахха олунньу ый 29 күнүгэр күн сирин көрбүтэ. Сэрии ыар кэмнэригэр кини баара-суоҕа биэстээх оҕо этэ. Дьиэмэһит иһиттэн ол дьукаахпыт ыаллар икки Микурдановтар диэн барбыттара, бырааттыылар. Олор кэннэ чэйдии олороллорун өйдүүбүн уонна дьүһүннэрин ол мүччү-хаччы өйдүүбүн. Ону ол ол чэйдэ ол бэстилиэнэй чэйдээһиннэр эбит, ол хайта эрэ муода баҕайы этэ бары. Ол чэйдээн баранна онтон ылан харахпар көтүбэтэхтэрэ. Онтон ол бу сэриигэ бардылар төйдө диэн онно мин төрүт билбэппин, билбэккэ хаалбытым. Туох оҕото үтэрэн эрэ кэбиспитим. Оччотооҕу сиэринэн үлэни үрдүктүк тутан ийэтигэр эрэ буолбакка аҕатыгар уопсай дьиэ үлэтигэр көмөлөһө улааппыта. Оттон аҕабар Сир хаас бурдук ыһыыта буоллаҕынан онно отон мин оскуолаттан кэнники оскуолаҕа ол ровно сэрии бүтэр дьылыгар оскуолаҕа киирбитим 44 45 сыллаахха. Түүнүн бараммын дьэ оҕус сиэтэр этим. Онно утуктуу-утуктуубун. Хороҕор эмиэ күнүс ол кыайбат буола-буола наар оҕус сиэтэ сылдьыбыппын өйдүүбүн. Аҕата аҥар хараҕынан инбэлиит буолан сэриигэ ыҥырыллыбатаҕа, онон хам аччык сылдьыбыппын ончу өйдөөбөппүн диэн кэпсиир. Мин оҕолор мэтээл биэрбиттэрэ. Онон кэнники ол туох мэтээлин онно биэрбитин онно туһаайытыгар билбэппин то кэнники ол билбитим ол 41 45 сыллаахха ол үчүгэйдик үлэлээбитин иһин биэрбиттэр эбит. Ону бу сэрии дьэ бүттэ диэннэр бэйэхэ ону туох да аппарааттаан уоҕа уонна ол аҕыйах ол биир толоон иһигэр аҕыйах ыаллар иннэ манна олоробут ону оһуоба оннук ол бырааһынньыктааһын эрии бүппүт үһү диэн ото хонтуораҕа холгуос хонтуоратыгар ото мунньахтаабыттара үөрбүттэрэ көппүттэрэ эбитэ буолуо ону мин дьиэ олорор оҕону билбэппин Мин дьиэм иһигэр уох да уох. Ону ыһыахха дьото үөрүү-көтүү күрэхтэһии бөҕө буолбуттара. Онтон үөрэннэр ол ыһыахтаабыт буолуохтаахтар онно эмиэ. Кырдьаҕастар сүрүннээн кырдьаҕастар кэлбиттэрэ. Ол гынан баран кырдьаҕастар бараннар наар туохха пуруоҥҥа туохха хара үлэтигэр үлэлээбиттэр үһү. Дьиҥнээх кыргыһыыга биһигиттэн ыйдьыбыт уох быһыылаах. Отол дьиҥнээх кыргыһыыга эдэрдэр ыйдьыбыттар гынан баран ол эдэрдэрбит эрэйдээхтэр кэлээхтээбэтэхтэрэ. Сэттэ оҕо ийэтэ, 18 оҕо эбэтэ, уон хос сиэн эбэтэ буолар. Биир эбэтэ туоһу үҥкүүлэтэр талааннааҕа онтон иккиһэ куобах түүтүттэн таҥас-сап тигэрэ. Бу көрөр куобах түүтүттэн тигиллибит суорҕаны эбэтэ анаан хаалларбыт суорҕана буолар. Кини төрүттэриттэн кэлбит үөрүйэҕи ыһыктыбакка, кэлбитин түмүгэр Саха Республикатын Тоска норуот маастара аатын ылбыта. Тарбаҕар талааннаах аҕам саастаах киһи оҥоһугун көрбүт эрэ киһи хайгыы уонна кэрэхсии эрэ көрөр. Биһиэхэ студияҕа эмиэриэн кэллилэр. Таһаарабыт. Алло. Алло, дорообо истэбит. Аһаҕас эфиргэ бааргын хантан эрийдиҥ бэҕэн билиһиннэр. Алло. Халымат эбээхтиин 12 оҕолоох атын Антон тоҕус уоллаах, үс кыыстаах. Ону оҕо иитии дьоһунан наһаа үчүгэйдик иһиттим уонна Алексей диэн көрөрбөр наһаа үөрэбин буолсут. Ханныктаҕын дьон дохсун тыы эйигин көрдөхпүн наһаа үөрэбин. Ону төссө доруобай дьоллоох буолун. Махтанабыт. Буоллаҕына ити таһырдьа оонньотор урут били оҕолор таһырдьаттан киирбэттэр этэ ону ытаатан оҕону таһырдьа иллээх-иллээх салгыҥҥа сайын буоллар сайылыкка онно манна иллээх-иллээх үчүгэй наһаа үчүгэй билин оҕолорум улаатан сорохторо били сэттэ эрэ баар буолан бараннар ол айаннаахтаабыттара онон инньэ гынан наһаа үчүгэй үчүгэй билигин даҕаны уолаттарым бэйэбэр тии уолаттарбын таптыыбын даҕаны тоҕус уоллаах үс кыыстаах Махтал үтүө тылларгар эйиэхэ махтанабыт. Доруобуйаны баҕарабыт уонна чахчы даҕаны тут сүбэлэри биһиги истэбит. Элбэхтэ чахчы даҕаны оҕону бу чэбдик салгыҥҥа ыһыртыннара сатаан диэн этэбит. Оны көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, биһиги компания эһиэхэнэн флешмоб биллэрбитэ нууччалыы «Катюша» диэн ырыаны, сахалыыга «Хайыһар» диэн ырыаны. Аны биир ирдэбилбит диэн бу төлөпүөҥҥүтүн сытыары тутан уонтан итэҕэһэ суох киһи толорон ыытыахтааххыт. Биһиги электроннай почтабытыгар утро собака mail.ru биитэр Инстаграм сирэйгэ. Онно бука диэн манна хаачыстыбаҕа болҕомтоҕутун ууру. Манна тыаһыгар, ууһугар уонна бу видеотыгар. Билигин дьэ саҥа устуулары көрүөххэ. Погодалаахпыт Хас бири айы үһәтин тойоттор. Хас бэтин сахсын киһи алтаҥартан бай биэри. Бири айы саҥа үлэ, саҥа эдэ. Бай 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 бай. Көрүөххэ наада Кэлэ жанна. Чохоон Ютубка оҕо бастакы сахалыы канала. Манна остуоруйалар, оонньуулар, саха тылынан араас туһалаах биэриилэр тахсаллар. YouTube каналыгар киирэн суруйан көрдүөххүт оннугар бу QR коду хаартыскаҕа түһэрэр курдук төлпүөҥҥүтүн чугаһатыҥ. Оччоҕуна тута чохооҥҥо киириэх. Суруйтарыҥ, күннэтэ киирэн саҥа биэриилэри көтүппэккэ көрүҥ. Чохоону булар олус судургу. Сардагатыгар сууланан, үөрэ-көтө уһуктуоҕуҥ. Айыыһыттарбыт арыал. Үлэ киһитигэр сөптөөх хамнас төлөнүүтүгэр итиэннэ бу хайысхаҕа ыытыллар үлэ тула кэпсэтиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит эһи WhatsApp-ка бука диэн эрийимэҥ. Эһиэхэ төрдөн 2 38 97 диэн нүөмэрдээхпит. Төрдөн 2 38 97 онно диэҥҥэ оттон бүгүҥҥү кэпсэтэр темабыт тула санаатын үлэстиэххитин сөп. Сөп, оттон биһиги сотору кэминэн эмиэ түлүпүөннэри ылыахпыт, илдьиттэри ааҕыахпыт ото ол эрэ иннигэр бүгүҥҥү күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕай ону өссө биирдэ иһитиннэрэрбитин көҥүллээҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бу сарсыарда киин улуустарга 37 тюрдан күнүһүн 33, 36 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Илин эҥэр 38 тюрдан 4, күнүһүн 33 тюрдан. Соҕуруу улуустарга 37, күнүһүн 27, 28 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Бүлүү сүнньүнэн 37 тюрдан 3, күнүһүн 30, 38 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан бу сарсыарда түөртэн биир, түөртэн алта кыраадыс тымныы этэ, күнүһүн 39, түөртэн түөрт буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 33, 36, күнүһүн 28, 33, Халыма Индигир улуустарыгар 27, 36, күнүһүн 28, 36 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Дьааҥы улуустарыгар 30, 39, күнүһүн 29, 37, хотугулуу арҕаа улуустарга 33, түөртэн үс, күнүһүн 33, түөртэн кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка бу сарсыарда алта чааска 36 кыраадыс тымныыта. Салгын баттааһына 768 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2 миэтэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн салгын температурата 33-35 градус тымныйыаҕа. Өссө даҕаны тымныыларбыт түмүктэнэ иликтэр, онон дьэ бээҕэтин үчүгэйдик харыстаныҥ диэн биһиги көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Илдьиттэр кэлэллэр, маннаттан Алексей Араскыта эйигиттэн эмиэ хоруйу кэтэһэрбит буолуо. Уол оҕо кыра эрдэҕиттэн аҕа диэни билбэт буоллаҕына, ону киһи хайдах иитиэххэ сөбүй диэн этэллэр. Манна эһиги эмиэ илдьиттэргитин ыытыҥ. Холобур, оҕо аҕата уоҕулаатар түгэннэриттэн туох кистэлэ кэлиэ буолуохха баар буолуохтарын сөп. Маннык түгэҥҥэ ийэ оҕотун хайдах иитэрий? Манна эһэлэр эһээлэр көмөлөһөллөрө буолуо дии. Онно убайдар, бырааттар диэн бааллар буллаайт. Ону тэҥэ оттон киһи элбэххэ ийэ эмиэ то сыһыарын сөбө буолуо дии саныыбын холобур уонна араас куруһуоктар бааллар дии холобур ити туох диэн Дьарыктар элбэхтэр. Спортивный дьарыктар бааллар, музыкальный да школалар бааллар. Күндү көрөөччүлэрбит баһаалыста манна эрийимэҥ, эрийэр буолаххытын эһиги бу нүөмэргэ эрийиҥ. Төрдүөн икки, 38 97 төрдүөн икки, 38 97. Мин көрөөччүлэргэ өссө туох этиэхтээхпин. Телефоҥҥа дьэ гудок оннугар кыайыы ырыаларын эһиги холбонор кыайыылааххы холбонуоххутун сөп кыайыы ырыаларын. Ол курдук дьэ Саха национальнай көрдөрөр иһитинэр компания Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө дьэ бу Акция биллэрдэ Кыайыы рингтона диэн. Маны буллаана дьэ эһиги просто гудок оннугар сэрии кэминээҕи мелодияны, ырыалары талаҥҥыт тыаһатыаххытын сөп. Онтон дьэ бастакы эстафетаны компания директора республика инновациятын министригэр уонна региональнай коллегаларыгар туһаайда. Акцияны бүтүн Россия үрдүнэн тарҕатарга былаан баар. Тыый, онон эһиги буор босхо бу түлүпүөҥҥүт ыҥырар гудуога диэн буолар Владимир. Бу акция Кыайыы тоҕус күнүгэр дылы ыытыллар. Кыайыы тохсус күнүгэр диэри. Ыам ыйын тохсус күнүгэр диэри. Сеп манна ыыталлар Гея Алексей үтүө сарсыарда ити флешмоб эбэһээт хайыһар диэн ырыаҕа дуо диэбиттэр. Уонна хаһыс чыһылаҕа диэри билигин биһиги устуохпут, онтон ону көрдөрүөххүт уоҕа диэбиттэр. Хаһааҥҥа диэри. Ото кэлбиттэри биһиги төһө кыалларынан таһаара сатыыбыт, манна биһиги хаачыстыбатын, видео хаачыстыбатын уонна тыас-уус хаачыстыбатын эмиэ көрөбүт. Манна эһиги хахалы хайыһар эрэ буолбакка, Катюшаны эмиэ ыытыҥ. Расцветали яблони груши. Дьэ, ити ырыаны эһиги эмиэ толору устаҥҥыт видео телефоҥҥутугар, телефоҥҥутун сытыары тутаргытын бука диэн умнумаҥ. Уонна толорооччу ахсаана уонтан итэҕэһэ суох буолуохтаах. Таҥас-сап өттүн эмиэ эһиги арыый даҕаны ураты буоларын курдук эрдэттэн ынта бэлэмнэниэххитин сөп буолуо. Уонна ханна ыытабытый диэн эмиэ үгүс дьон наһаа интэриэһиргиир. Ол курдук утро НВК собака собака mail.ru хурунан кэбиһиҥ английскайды утро нвк собака собачка mail.ru диэҥҥэ эһиги ыытыаххытын наада. Манна илдьиттэрбит алгыы кэлэллэр уолум суох кыргыттарым миэхэ чугастар бэйэм аҕабар мааны атаах кыыһа этим кыргыттар аҕаларыгар иһин биир чугас буолаллар диэн этэллэр. Бириэмэбит түмүктэнэрэ тиийэн кэлбит. Күндү көрөөччүлэр, манан биһиги биэриибитин түмүктүүбүт. Үүмү күҥҥэ күҥҥүт эһиэхэ ситиһиилээх буоллун, этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.